I and Rastafari karibu mushikirize icyumviro cyanyu. N'abaciriyemwo reka gato y'indabe abamaze gukomenta ubufise ama like menshi. Jewe umuntu wese yavuze je like par principe. Mbona ubufise like nyinshi nimba ntihenze afise 11 ni umwami hamwe na Noemi bafise 11. Ni mwebwe Republique muza kuba departager, hein? D'accord, uza kuronka menshi, Marek menshi niwe nza kurungikira 20. Hanyuma uza kuza ngaha kuvuga ba Teddy na Mozi na Dr Alphonse Rugambarara bagashima nawe nyene arajya vambariye. Dr Rugambarara yavuze ko aza kuza 20h, mugabo sindiko ndamubona muri public. Niyaba yashitse no musaba gusaba ijambo comme ça ndamuduze kuko je suis pas en train de le voir. Voilà. I and Rastafari karibu cyane. Yego ndagize mwiriwe canke mwaramutse bitewe naho muherere. Mwiriwe twe ni 20h ngaha naho hakira akazuba ya. Okay, nanje twe nisizera aho ndi. Icambere cyo mbanje gushimira ndahera ku bateguye ikiganiro rero no ndamushimiye much respect. Ndashimiye n'abatumirwa, ndashimiye Ndondeza, ndashimiye Teddy Mazina ndetse na Innocent Muhozi. Icambere nigeze kwivuga Rafa Passe ndavuga ngo nta space yawe igera igendo gutyo umuntu atize canke umuntu adafise ikintu akuyemwo kiri mu bintu rero umuntu wese abakwiye kugushimira. Ikintu cambere noheraho nuko nasanze mu experience nkeya mfise nasanze buriya ibintu byose bihera mu mvugo canke mu gukwirakwiza amajambo no kuvuga ibyaba ama ideology y'ubwicanyi ibintu byose bibi bihera mu mvugo kugereza mbere yuko bishika mu bikorwa mu by'amaboko mu gukora. Aba bantu mu by'ukuri nkuko mwabivuze yego nta impact nini bafise, ariko iyo impact niniya je novuga ngo ni nta impact nini bafise ku bafise ico bariko barakora. Mugabo sinibaza ko badafise impact nini ku barundi bamwe no kwita Innocent, umuntu ashobora kuza agashikira ku byo runaka yavuze canke agashikira ku byo runaka yanditse akavyumva. No kuvuga ngo uyu munsi nashikira ku byo runaka yavuze babandi Teddy Mazina no yavuze ngo reka tureke kubavuga amazina tuba turi kubaha icubahiro. Nashikira ku byo runaka yavuze bibi, birashoboka ko azoja gushikira ku bya Renaud canke ku bya Ndondeza byiza yavuze yaratinze. Ico gihe rero ushobora gusanga ivyo bibi ari byo ari kugenderaho ari navyo ari kumva. Rero je ku bwanje sinibaza ko iyo impact ari nkeya ku barundi, ahubwo ni nkeya ku bafise ico bariko barakora. Nta muntu yoza kuvuga gutuka Innocent Muhozi kuvya akora hanyuma ngo hagarike ivyo ntibishoboka. Uretse kumutuka hari n'abashatse kumwica kandi ntiyabihagaritse, même chose kuri Teddy, même chose n'abandi ba Pacifique na ba Magi Shalom. Nta muntu yoza kubatuka, nta muntu yoza kubita abagenosidere ngo babihagarike kandi harabifuje kubica bagakomeza style gukora ivyo bariko barakora. Ivyo ntibikunda, iyo impact ntishoboka. Mugabo umuntu w'umurundi asanzwe, umwana mutoya wa 20 wa 30 ashobora kuza yagwa kuri bira bintu akavyumva kandi akumva vraiment akabigenderaho bigashoka ko abigendeyeho. Ku bwanje rero numva nubwo atariko kazi twoshira imbere, kubera ko buri muntu wese akwiye gushira imbere icokorwa kugira ngo igihugu cacu kigira amahoro, kigira iterambere, abarundi babeho bishimye, abarundi babeho bafise ivyo bakora, biga neza, barya bakaryama. Ico nico nibaza ko cyo bicibanze twohera ko kikaja imbere, ariko ntitwirengagize vyibura gucishamo ngo tuze turanyomoza, tuze turagira ikintu tuvuga, kubera ko ngira ngo byagiye biba mu mateka. Abantu benshi ama ideology yagiye akwirakwira kubera abantu bamwe bashizemo inguvu mu kuvuga, abandi bakicecekera ngo ntitwokwishura abasazi. Bo je nibaza ko baho bigeze atari uko bikwiye kugira umuntu. Nibaza ko byari bikwiye ko umuntu avuze ibintu bitari byo
nubwo atari byo woshira imbere ariko sometimes rimwe na rimwe ugasimbuka mbwira ati no ugakora ukabwira abantu bamwe navuga ko ari inzira karengane bakabimenya nk'ibi wo wakoze je kubganje ndabishima gukora akantu nk'aka abantu bakaza bakavuga amatemonyage y'ibyabaye byakozwe n'abo bantu hari uwayumvise ibyo abantu akamenya ibanga akamenya ko abantu atari abantu beza ibyo bavuga byose bifise aho biganisha hatari heza so rero nubwo uko biri kose ntidufate minenego ibintu ntitufate nk'aho ari abantu bari aho bimbwa sinibaza ko ariko dukwiye kubifata ariko ntitubigire akazi ariko nanone ntitubifate minenego rero uko kutabifata minenegwe icambere niba dushize imbere ikigomba gukorwa kugira ngo dushike ku gihugu twifuza ariko no guhwitura sinzi niba ari terume y'ikirundi yumvikana tugahwitura rimwe na rimwe bari ngombwa kugira ngo bantu hari abantu edaer batari na expose kuri izi social media benshi barahari benshi rero umwanya wese ashobora kugira amahirwe akaja kuri social media canke akabona ibivugwa numva nagwa kuri bya bindi ugashiraho n'ibyo yarasanzwe afise kuko ashobora no kuba nawe yarafise amarangamutima y'uburyo abona ibintu kundi ariko kutari kuri iyo yaguye kuri biya bintu bitari byiza biramufasha rero turamutse ducecetse uko biri kose umunsi bishobora kuba ari bitoya ariko ejo bikaba binini bikaguka bakaguka uko biri kose kubganje rero numva ko nkuko mwabivuze vraiment dushira imbere go ico tugomba gukora kugira ngo igihugu cacu gitora umurongo ariko nanone ntidufate minenego abantu rimwe na rimwe tuzo turacishamwo tugira ukuntu twibutsa tubwira abarundi ko inzira ya nyaya ari nini bakwiye kwima amatwi abo bandi bantu bose ico nico ciyumviro canje mwakoze Ego merci uvuze uti nta byo kuneglija abantu bariko barentoxika ugwaruka bariko barentoxika abandi abo twokwita les indécis canke juste umuntu asanzwe aba yibereye ngaho c'est vrai yuko ubukritike bwabo ntaco buzobuza Magi gufasha abo yahisemo gufasha kandi sibo ba mbere sibo ba nyuma bagiye gukritika azobandanya yikorera ubuzima bwiwe uko abizi akazi kiwe ko yabihisemwo ariko c'est vrai yuko izo critique zishobora guca intege abandi b'abarundi baba barihungiye canke baba bipoboye mu Burundi hose canke baba bariko bariga hanze bavuga bati mbega ari co nokoze bakaza bumva bijya bijambo nibiki ugasanga bibatesheje umutwe n'umwanya c'est vrai iyo commentaire vraiment c'est vrai ego urumva kujya ndondeza yavuze ati en fait impact yabo iri nul sur akazi Pacifique ariko arakora canke bamuhozi c'est vrai iri nul ariko ntiri nul ku bantu basanzwe umuntu aba yaje muri space atari equipe atamenyereye amakritike atamenyereye kumviriza abantu bafise amayide yaboze mu mutwe atamenyereye gufeza face à la toxicité c'est vrai il faut aussi kugira ibiganiro nk'ibi d'utilité publique aho umuntu abwira abandi bantu ati no haracari abarundi bashobora gufata micro bakavuga ibintu bizima turacariho vene nuko ukurikira ni Intwari Mathias karibu cyane urakoze Renod mwiriwe mwiriwe nagira mvuge nti kujyanye n'ibyo nje ndiko ndumva ngaha rero nibaza abantu ibintu bibi biri kurakora ntibashobora kubura mu nzira ivyo ni ibintu byo mu buzima busanzwe bajya bazovaho hazoza abandi abantu bazibira abantu batifuza iterambere abantu bamwe bashaka konona abo baruzuye ni benshi gusa ico je no babwiye ntibamenye yuko nyene abantu barabandanya mu byo biyemeje n'ibyo bashaka gukora gusa no guta umwanya wirigura uravuga ugaye ibintu by'abantu uri umuntu ari ibintu by'igihugu tubabone n'ibintu by'umuntu ku giti ciwe nawe atari cyo kurakora atari ikindi kuravuga atari kuvuga abandi je nibaza abantu bazokoma bonona baguma bavuga imbwa ziguma zikuga ibiki abantu baguma bashaka naho bamwe betadodura turayironse ntashobora kubura abantu bashaka babasuma bafite ingeso mbi nyene muri bo
abo nuko aba munsi biteze imisi yose ari abantu bose turazi ngene tumeze rero nibaza ko nk'abajya ni nk'abajya bari muri ubwo bwoko bw'abantu abantu nyene bafise aho zinike sinzi bashaka kumenyekana baciye ku bandi bashaka kugera ku kimenya ushaka kibaza naho bari amafaranga ukunzi bw'indani n'ubwabwizi bwa nabi nyene nta neza irimwo tout simplement biraboneka kandi nta neza afitiye umuntu n'umwe kubavuga cyane kutabavuga nico bimaze kuko n'abazoza kubavuga cyane kutabavuga n'abandi bazoza bameze nkabo uzokwa umuntu wese azokwamura n'abantu nk'abajya n'ubu n'ejo azovuka abandi rero ukorana dukora nta bindi bisigaye batavuga batasema badacoka niko basubira bavuga bazovuga baruhe nta bindi abandi bagenda imbere babandanya kuvyo biyemeje ariko no kumva n'ibyo nobwira abarundi muri kino kiganiro tugira igihugu murakoze. Okay donc Ntwari Mathias mwebwe muvuga muti none bariko barentoxika abandi bantu umuntu ntabakwiye guhaguruka akavuga ati muhagarike kwentoxika abo bantu. Oya ivyo bibaza byarabaye cyane umuntu hera ko bajya ntashaka no kwentoxika bajya mva bashaka no kubuza abantu bashaka kwerekana ko abantu ari babi baba beshi no n'ubu barabibandanya n'ubu baragira ama space wiravye barabibana nuko ubu byagabanutse rero gusa oya kutabagwanya cyangwa kutabavuga bimaze ko babavuze ko gusa kuvuga yuko gusa umwanya umwe nabonye naho tubavuga ko twibuke na kandi yuko batazobura naho hova bajya hazoza n'abandi batandukanye bafite iyindi mico abantu bo babononye imisi nibo benshi baravye rimwe na rimwe biragoye kubakosora. Okay bon ndavyumva wowe uvuga uti reka tube fataliste nta kundi tuvyitege niko bimeze abagwanyi nibo benshi donc abikibi nibo benshi kurusha biciza muri make ya hanini yuravye abantu bashaka konona nibo benshi gusumba bashaka gukiza okay kiza tuba twarakize tugira igihugu merci no kubibigisha kame hari barigishwa abantu barigishwa niko bameze abantu no kubigisha urukundo ko hari abantu twakuriye mu nabi nyinshi okay kuma commentaire Nomeri Noemi niwe ariko aratsinda ingwekazi ageze kuri 26 like akurikirwa na umwami nuko ndabibona gushika ubu Noemi niwe ariko aratsinda kuri 26 ziwe atagihindutse mu en tout cas 21 igeze nabaranyandikira PayPal yiwe mbe ndamurungikira no ndaza kumurungikira 21 kiretse ari gihindutse ariko mbona ari ariko aratsinda reka tubandanye ijambo ni rya Ray karibu ijambo ni kwanyu. Oui, merci Renaud. Mwese ndabaramukije. Jewe narinduze ivyo mwavuze nivyo ivyabaye vyose nivyo usi nshigikire yuko ikintu Ndondeza yaravuze yuko abo bantu ntitubahe importance parce que nka kurya Teddy yavuze ati hari abantu utavuga amazina parce que uba umuhaye icyubahiro adakwiye ahubwo twibaze iyo negativity yazanye iki twebwe nk'abarundi yaduteje isoni ku bantu b'ababanyi iduteza urubwa inyuma ku babanyi na twebwe nyine abarundi abantu bubahuka bagatuka umuntu ivyo bintu byose bibaye abo bantu batutswe Muhozi yavuze ati nukukomera nukubandanya nta ivyo bintu nibitonya cyane kuruta ibiri imbere c'est vrai mais twebwe natwe twiyita ko turi muri kanziza
murumva ko mvuze twiyita parce que bivana lenses y'umuntu abiriko arabiraba ariko je nizeye ko turi muri kanziza twebwe natwe dukora iki qu'est-ce qu'on fait est-ce que natwebwe nta ruhara dufisemwo kuri ubwo gutera urubwa rw'uburundi ku makungu ku bandi bantu nukwama turaba est-ce que dushaka iki twebwe abarundi kandi Reynolds nukuri abarundi foko twiga yuko turashobora kuba tutumvikana ko ibintu ariko kutumvikana ko ibintu siko ntegerezwa kuca nza kugira ngo ndagutuke ngo canke ngo mvuge imikomo kugira ngo abantu banyemere c'est pas ça iyo si ndero y'ikirundi iyo siyo ndero twahawe il y a des valeurs dufise twebwe abarundi jewe nibaza yuko suggestion ku bantu mufise mugira ama space audio yuko tuza kuvuga ibintu parce que ibi bintu ni educatif aussi muzoze murarondera ingene umuntu akolekta ibintu bavuze tuce tugira fact check pour éduquer abari bato pour éduquer abandi barundi pour éduquer abanyamahanga batazi ivyi Burundi kugira ntibatwagwe nyabahururu natwebwe tuzokwame twisunga turaba ivyo tuvuga ivyo dukora parce que uburundi dukeneye uburundi burimwo abarundi hari abantu muri abo nyene bamwe jewe nta kintu na kimwe ntinya ko mvuga ati ubumwe nico kintu dukeneye gushira hamwe bakagutera amacumu bakagira iki okay fine mais est-ce que quand on parle ubumwe l'unité ubwo bumwe on parle bw'abarundi abarundi bagizwe n'iki bagizwe n'ubwoko bw'abatutsi bw'abahutu bw'abatwa reka dushemo n'abagana none quand on parle de l'unité pourquoi les gens déduisent yuko ari l'unité entre seulement umuhutu n'umututsi et pourquoi on déduit ko umuntu avuga umuhutu yishe nk'umugenosideri est-ce que abatutsi ndababaza est-ce que abatutsi mwese murakundana est-ce que mu Burundi ntituzi ko habaye regionalisme abanyamuramvya n'abanyabururi ibara rikaduka est-ce que abo bantu vyaraheze ubivuze bacavuga ngo ngagira canishamwe abarundi no est-ce que abahutu ntituzi yuko le grand nord ntituzi abanyakibitoki bamarana mubaganwa est-ce que ababa baranyanka n'abandi ivyo vyose ntitubizi ko vyabaye est-ce que ayo ma réconciliation yarahabaye alors uno munsi woshobora kubura umurundi umwe gusa ushobora kubwira ati wewe wa mututsi ko byitwa ko hatwawe abatutsi est-ce que tu as été maltraité est-ce que tu as été ibi nibi wewe wa muhutu est-ce que uno munsi ubuhutu ko byitwa ko ari abahutu batwaye est-ce que tu es bien tu es maltraité ou pas l'unité ubwo bumwe nibwo bukwiye kuzodushikana kubera umuntu azoshikana ubwo muhoze ari ikintu yigeze kuvuga ariyo space tugira yo kuvuga ngo duhagararire ubumwe hariyo amapiriye ane
aze kuyabibutsa yavuze n'ibintu bikomeye cyane. Alors rero tuze turisuzuma na twebwe twibuke ko izi space c'est éducatif pour les Burundais, pour les non-Burundais. Hanyuma ivyo vya fact check abo bantu tuzosanga tubaye plus efficace. Nico kintu nagira nterere. Murakoze Renaud. Ego merci ku ciyumviro ca fact checking umuntu azarababeshuza par défait. Ego c'est vrai mais ibintu vya fact check rimwe na rimwe biragorana nk'ubu iyo umuntu atanguye kuvuga nk'ibintu atabazi biba vyabereye dans des endroits ziri éloignés mu bihugu atigeze anajamwo, nk'ubu nk'umuntu agenda akavuga nka Teddy kandi Teddy aba ari kuri terrain akamuvuga ngo ibi n'ibi kandi uwuza gufata checkinga nyene ari la personne qui est attaquée. Des fois c'est l'idée est bien de fact checker. Moi j'ai fait ivyo bintu kenshi, j'ai beaucoup fact checker ariko moi aussi je me suis fait attaquer directement. Mugabo c'est une très bonne idée. Teddy Madina ari kuri terrain agira afate ijambo rya nyuma dusezere. Ego Teddy n'imbere yo kudusezera voilà, karibu Teddy. Oui, merci vyo ariko uravuga. En fait, kugira n'explique kugira twumvikane tuvuge ibiri concret. Bon, les attaques twazibayemwo kuva kera ku début de la vie militante turabana. Les attaques zarabaye kandi zijya gusa n'izo d'ailleurs. Umuntu agacika impunzi akagaruka agasubira agahunga. Mugabo niyo namambwira Nwenga n'abagenzi banje, moi je suis double réfugié parce que j'ai quitté le pays 2 fois. Batahutse intambara igasubira tukabuje kugenda. Ku cya Congo ngaruke ku by'iwacu. Ku cya Congo en fait j'ai légitimité iwanje na obligation kubera mfise bon izaba un peu de contact canke n'imyaka yo kubikora no kutafata kumenya yuroye. Cyanagiye kubera leta y'u Burundi yarungitse abasirikare hariya. Nari mfise légitimité totale ndacayifise. Dans le sens où mon armée, urumva qui est censée être la mienne comme Burundais, nkamwe mwese bajabuka bagiye gufasha une entreprise génocidaire en fait. Entreprise génocidaire nk'ivyo n'abo bandi twariko turavuga, murabona umugambi wo kwirukana abantu ukabahonya kandi vyari vyabaye abantu bariya basirikare bariko bagwanira agateka kabo, tuvuge FCM 23, abenshi n'abana bavuye mu nkambi, abandi n'abana b'abadeplace, donc harura kuva kuri 18-25 batigeze babona igihugu. Ugacuraba rero uri kuragenda kubera kuva muri Nord ariho nagiye bakiri bataramanuka, ugenda uca ku binogo ku ndaki muri tranche de communication bakubwira ati ahari ku Barundi, ahari ku ndafite ama image ndi mu kinogo cyabo. Pourquoi je fais ça? Je fais ça pour essayer évidemment de comprendre kugira uvugane n'abanyagihugu bakubwira cyafise ama interview menshi atashobora kononekara kubera afite valeur historique en fait ntaradiffuza. Mugabo ni kugira ngo ugwanye ingega bitekerezo wumve le mécanisme en fait comment ça se fait. Ibyo nababwira nti ivyo byo gukwiza urwango hariho aba FDLR batashe ku ngufu benshi barabarehabilita barabigisha babasubiza mu buzima busanzwe busanga bari kurima ibirayi. Mugabo abari muri bo abakuru hari ma document kuri internet menshi, mugabo abakuru jewe muri bo nibo banyeteresa kubera nibo bakoresheje ce mécanisme là yo gutransmettre iyo idéologie y'urwango ituma abantu bapfa. Ntaho bataniye kandi abikubwira ati jewe aba iyi mayimayi nije nayiforme kuko nenda bakeneye kubera zone narimwe nta basirikare bakwiye nari mfise ati naciye mfora mayimayi ndayigisha kwa nk'abatutsi
ati maze kuyigisha noma abashefu kandi yari mission yahawe na General Omega. Ivyo bintu ni ibintu biriho kandi biri on public. Nabo nyene ni mayimayi bari abantu bacu, barya abantu twavuga. Nico kimwe na babandi baca kuri Nuvuzeri, bo baca kuri space bakigira abantu bize amashuri, muga bikomporta nk'abamayimayi bajya mu ishyamba. Ukamanuka uhura na tranche z'abarundi n'ubu ziriyo gushika za Rubarika, ubu basubiye kuduga baja kurondera kubica abanyamurenge, muga naho badashobora kuduga mu minembwe ngo babishobore. Kandi ndizeye ko batazobishobora kubera hariyo 87,000 personnes, jewe nizo chiffre bampaye bene ivyo. So ndagomba kugushimira, ndabashimira n'abandi. Umuntu amenye yuko en fait amajambo akuvamwo ashobora gukiza canke konona canke akigisha. So jewe igituma nemeye kuza muri space naho nari mfise gahunda ni kubera bikenewe, kubera umuntu adashobora kubikinisha, kandi kubera abantu babikora bazokwibonera ko nabo hazogera umunsi babibazwa. La fois passée sinzi wari karavuga muri space yarimwo hamwe n'abandi bantu batari nabi wacu d'ailleurs, avuga ngo je navuze ngo utari muri Leta Tabara ngo muri twahuranze mukubita, alors que na précisé yuko jewe ntari muri Leta Tabara, sindimwo abayemanga mwabumvise, sindimwo sindigera njamwo kandi nta mugambi wo kuja mufise. Ntacyo twapfuye directement, mugabo sindimwo, harimwo batakure cliché canke batagutumyeko canke usanga hari ibintu mudahuje, ivyo nibisanzwe, niyo ideal démocratique. Nshobora kuja mu bindi, nshobora kuja mu muhari bakoresha amapare photo canke nkaja mu wundi muhari, kandi navyo byose birashoboka. Donc nagomba kubashimira, mubandanye kandi abantu bareme. Uronye n'ivyabaye i Burundi bushize, umuntu aca abona yuko abantu atanumwe ari à l'abri. On n'est pas à l'abri des bombes, mais on n'est pas à l'abri du discours de haine et de l'idéologie du génocide en fait. Kubera ibintu bimwe bagiye barakoresha batuka abantu, babagiriza ubwoko canke baguha ubwoko butari bwo canke bavuga ngo so yari iki canke so yari kiriya. Ni discours de haine. Discours de haine nayo ivamo ico bita discours dangereux. Et le discours dangereux ni précède le passage à l'acte. Donc umuntu akatangura yigisha ugaca uja muri discours dangereux y'ukunoma umuntu uti uriya niwe wo kwica. Umaze kubura kuri iyo stade, la foule à qui t'a enseigné en fait ikimwica. Nibyo byabaye muri Congo, barya abantu mwibarabara. Donc c'est un processus. C'est 3 étapes aussi simples que ça. Bari bageze muri discours dangereux kubera uri muri contexte yabo, ubutafise ubwirinzi cyangwa uburinzi cyangwa udafise kwivuna buguhitana, kandi wowe utabazi ataho mwahuriye ataco mwapfuye, babwiye gusa uti mwe muriko muraroga les nouvelles générations. Ivyo bintu muvuga, ce qui se passe au M23 ni armée révolutionnaire, ntabwo ari armée ethnique, irimo ubwoko bwose, mu bafande, kuva mu bafande gushika mu bana bato, kuva hejuru n'abakobwa n'iki, ni ubwoko bwose, kandi babigira for purpose. Bari bashobora guforma mouvement y'ubwoko bumwe bavuga ngo twarapfuye twaragowe tumerewe gutya, mugabo le but c'est d'avoir tout le monde. Mugabo muri bo harimo aba révolutionnaire b'amakategori, abahavu, abafurero, abashi, abatutsi évidemment bo muri Nord bariho benshi, harimo abanyamurenge batari mu misozi bo bari kuri terrain, n'abana bato b'abanyamurenge, harimo abaruba bajya bakanyuka n'abaruba. Umuntu agacaza agashinga umutwe ngo yavyumvise ngo abatutsi bariko baragwana. No, baravuga yuko bariko bagwanya discrimination contre telle ou telle catégorie de population. Surtout ko abatutsi bo birukanwe na FDLR muri Nord Kivu cyane cyane, abandi nabo bava muri Sud mu Minembwe, bose bari mu nkambi depuis des années. C'est une lutte noble pour que les gens puissent rentrer chez eux et vivre bien. Mugabo bikorera hamwe, nabo nyene bari condamné à mort. Cyangwa urabona na Wiringoma yari umungara je twayituzi ntaje, yari umungara apfuye azira kugwana kugira ntahebewe bene wabo, avuga ati ikibazo cy'ubwoko ntigishoboka. Umuntu agaca asimbira ku isunzu ry'izuba ngo akunda ubwoko kurusha abandi. No,
it is about revolution. Revolution ni uko abana bose biga, umuntu avugwa, uronka ka mituwele, uronka udufaranga, ukoze ntihabe corruption, nivyo vyose, nivyo biba mu mazone libere. Amazone libere ari calme muri Congo. So niko ndayavuga kugira ngire ndabigarure kuri sujet principal, yuko hari abantu atakintu na kimwe bakompronye sur ce qui se passe dans la région en fait. Iwacu twafashwe en otage na leta, iyo leta nayo yaje iva muri Congo kuko FDLR iri Pweto na za Pepa hariya nabo bari kumwe ari CNDD FDD bagiye kuza hageze kuja kugira amakoro. Nama ndabisubiramo nimbwa umuntu wenyene yari mu Burundi yari manase nawe baramwirukanye yari manase ariko ba Adolphe n'abantu bajya neva bose bavuga bari birutse bageze hari epfo hari ingabo za Kongo zigeze ubu canke kure kurusha Vevero Katanga. So let's continue to discuss. Ni waronka discussion shasha yindi dufise umwanya hakumwe hari umuntu yarabivuze tuzovuga ibindi ntituvuge bajya abantu ntibaturuhishe. Ego ntugire ubwoba vuba nzogutumira n'abandi kugira tuyage kuri igizi rya ajya amabomba aheruka guturika i Bujumbura ijya magasin y'amamunition iheruka kugira une explosion en série kimwe gituritse ikindi. Par contre hariho question hariho umuntu yabajije ikibazo ati bon yakibajije ngaha cara nanyandikira inbox ati Teddy Mazina ko tumuzi nk'umujournaliste akunda gushika kure ko yigeze gushika je pense za 2011 gufirma Red Tabara iki citwa Fronabu je pense sinzi ko nihenze. Ati quand est-ce que Teddy ira documenter le Red Tabara dans les hauts plateaux? Woba ubifise mu migambi bon canke ntiharagera ni gute? D'abord les hauts plateaux ni kure cyane urumva ugenda amaguru ugenda iminsi kugira ushikeyo kandi localisation yabo ubu ntayo mfise. C'est un sujet très controversé mu Minembwe parce que mu Minembwe barabaye en conflit n'abanyamulenge je iyo banyagiza ngo Red Tabara ndaza aho bivuye kandi bikora abantu nyene ntari we ndaza aho bivuye kubera Red Tabara bahize muri liste y'abantu ngo bitwa ngo bari muri coalition AMC M23 MDLP. Bon c'est faux aho bahuriye ntibari no kuri territoire imwe nta namwe bahuriye nabo nyene bo vyivugira bagomba kubeshuza abo beshuza mugabo je nanka kuja muri detail yayo ko c'est très polémique harimo ama polémique menshi barageza aho bagira ibibazo n'abanyamurenge kandi ni ibintu complexe ubigiyemwo ucuja mu ngorane n'abantu uri kuri abadefanda ico namansubira mugana navyo nta mugambi mfite wo kujayo. Peut-être ko tuzogira aho duhurira canke hazogera igihe hakagira umuntu ambwira ati harahita muga rya zone iracari delicate ko ni mu misozi hari ya ruguru ni nkaho wobivu ibujumbura ugatambuka gushika imuramvye donc ntabwo nta mucezi urimo kandi nta muhanda uriho ico gituma mfite n'abarundi bananiwe kudugayo ngo baje kubarondera ko nta nzira ziriyo ni mu misozi hagati kandi aho bari nta detail ndafise ko ibya kera yari France 24 yari ikeneye reportage yarakozwe ubu malheureusement ntayo nkibona en ligne sizi gituma bayikuyeko. Mugabo niho vyari bigitangura ni na 2011 niho bari bagitangura n'aya mateori avuga yuko baje bava i Rwanda ngo muri 2015 barabesha ko bariyo kuva 2011 hashobora kuba ari impunzi z'abasanzwe zikaje kubafasha mugabo abantu babaye forme mu Rwanda ngo baraduze muri 2015 ngo bagiye kwica abanyamurenge canke abandi canke kurasa Burundi. Donc il faut kuva muri zo confusion. Donc amakuru sindayarondera kubera amakuru ariho ni menshi cyane n'amaviolence ariho ni menshi kuri terrain. Iyi ntambara irakomeye Burundi buri impliqué n'ivyo waruvuze bijya byaturitse Bujumbura ntituramenya neza detail mbwa tuzozimenya. Donc voilà icyo nagomba kuvuga. Ok merci beaucoup. Red Tabara no kuyibaza bene wabo beneyo kandi bariho kwibaza beneyo bakayemanga bakaja abona kujya abandi babikora. Urumva nyene umuntu abakeneye umujournaliste indépendant agenda akishikirayo agagira reportage hama abantu bakabibona. Oui
je nkora ukundi wumbajije M23 ndafise ivyemezo ndazi remezo de sécurité ndazi uburinzi n'abantu bari repertorié bari public baba abasivili canke abasirikare canke abakadre babo ni ibintu bipanze nta bintu vy'umucezo donc birimo wowe n'abantu uti umunsi inzira izobirengana donc il faut ko bakubwira umunsi inzira nabo ibirengana umunsi nabo bazokwiserura bakavuga ngo voilà ikirindiro naho atari mu gihugu cyabo dufate voilà chairman laba vice president laba president laba G1 G2 laba porte parole twicaye ngaha umuntu adukeneye azi ntihugenda kuraba abantu batagira adresse kandi atani isura y'umuntu n'umurabona kandi birabaraba sindabasaba ngo batwereke amasura mugabo umunsi bakuze bakavuga ngo dukora ibi sava batabikoze nta sense bigira nta sense bigira ndategereje question ngira yumvise inyishu bakwaproche si bashaka umujournaliste indépendant peut-être ntiyaragera kandi n'amakontakte barayafise nabo nyene ndibaza ko contact bazifise quand même ivy'igisirikare si umucezo nta approximation ijamwo donc nibarabara ugiye ahantu murajya amashamba uba ufashe contact n'abantu bakakubwira bati twateguye inzira urahita baravye ko atantambariza kuhabera baravye ko ataduye ariko arasirikira urujabura n'umuntu w'umubembe ku mutati bana fande njia nizima urumva bose baba bariko barakora donc n'ama etape menshi no mu munsi bo babiyetablishije bakicara bakatubwira bati voilà tugize na conference de presse mwashaka ni muzi tuzogenda mugabo sinzi ko barabigira uravyumva en tout cas inyishu iri claire kandi intambara ni structure na improvisation jambo ni structure bataradesida kugira outing ngo biyerekane ntawuje kubagora wonagira ingorane tuje kubagora ngo ni mu interview batagutumiye hari naho bontumira bubanza kutwereka ko ari bazima no ntashaka kugira kuyifilma n'abanyamurenge bari filma avec des téléphones bakabishira kuri YouTube au quotidien mugani baza ko bataragera canke ni bari prêt canke bariko baritegura canke bararushe canke sindabizi donc nta commentaire muntu kubikora ariko ivy'intambara byo biriho kandi ziduhanze kandi zamaze gushika i Burundi kandi zishobora kudukwegera ni Burundi nabivuze ubwa mbere nti i Burundi hazoba ibintu bazodusesa ko abamayimayi bidutera izindi ngorane nivyo vyabaye bahungirayo bugara frontière barayugara basa nabuguruye donc ni nakajagari yes urakoze ok merci beaucoup yego merci Teddy ok cool ego Teddy yariko ari excusa kubera agira agende kuri terrain hariho umuntu yari yapojeje question y'igituma ataratugirira reportage kuri Rede Tabara donc iyo question naciye ndayipoza mbere yuko agenda hanyuma kuri space nzogira yindi en fait Teddy aratumiwe d'emblée ni mardi tuzoba tumaze une semaine hahejeje kuba ibintu biturika mu Burundi i Bujumbura azoba ari resultat z'ama-enquête ku bajournaliste bose bamaze kugira ama-enquête nzogerageza gutumira abo muri SOS Media namere na Teddy dumwe abazohitamwo gushaka kuza nzobatumira hanyuma tugire twevaluwe ibivugwa kuko gushika ubu abantu bose bazi irya dossier canke bayegereye bari hafi tout le monde écarte la thèse yuko bijya bintu vyatewe na électricité. Voilà, ça ica électricité coco ico sico on pourra kuyaga ego tuzobiraba kuko ni ibintu gushika ubu leta atakirabivugako ego bizobanka kujya nyene kw'isoko leta nta n'ama-enquête bagize na make bagize yarayo kwikura ko babeshera d'ailleurs izindi circuit électrique ngo zabaye kaye n'amabatterie kuri bijya vyo kw'isoko muri 2013 ariko ubu turiyeveye tuzogerageza kugira en tout cas
tuzohuza ama enquête twumve bamwe n'abandi aho enquête zabo zabashikanye ni mardi donc mardi dans quelques jours donc nibaza ko igikwerere ntimwari bwavuge karibu. Ego murakoze cyane kumpa ijambo Monsieur Reynolds. Nongera nshimira abantu benshi bamaze gutangura kuyaga. Abenshi ndabona turabarundi kandi nta muntu n'umwe atazi neza yuko igihugu cacu kiri mwisanganya. Ibikorwa biba mu gihugu birivugira guhera muri nord muri sud est west. Nongera nshimira niyi sije mwashize ngaha hejuru nubwo nivyo ni nziza mugabo umuntu atazi la philosophie ya mentalité de club irashaka kumugora gatoya nuko gusa turi ngaha kugira ngo twige ariko ico nashaka gushikiriza ni ibintu bijanye n'ikiganiro cabaye jo ndabona hari abantu batari bakenya bari ngaha anye bagikurikiranye ariko kandi n'ukuri nongera nshaka gushikiriza yuko abarundi tudakwiye kugira ubwoba. Hari umunyapolitiki akunze kuvuga ati ubwoba bwacu nizo nguvu zabo. Nukuri umuntu burya kugira ngo avuke n'urugendo rudasanzwe cyane kubera yuko umuntu ava kure ku buryo nibaza yuko n'abavyeyi batuvyara umwanya bagiramwo uruhara ku muntu amaze gukura arazi ugwa arigo mugabo abahezagiwe nibo baheza bakaronka izo mbaraga zo kuvyara ikiremwa muntu. Kuri jewe ikiremwa muntu ni kiremwa kidasanzwe kigereranywa n'ikintu mba mbona kivuye ahantu hadasanzwe anetre celeste cyangwa ikintu cahezagiwe kuko nta hantu ndigera mbona umuntu agira amaguru atatu n'imitwe itatu cyangwa ibihimba bitatu. Ico gifise uko citwa mu bintu vy'imyuka n'abadayimoni cyangwa n'ikintu kidashobora kugereranywa n'umuntu. Umuntu mu mico ya kera y'ikirundi yari ikintu gisonerwa cyane ku buryo umuntu avutse abantu barahimbagwa bakagira iminsi mikuru yagera mu gihe cyo gukura agashobora gusonerwa abantu imiryango igakorana bagahimbaza nanoneho niyapfuye buriya ni nako bimera kuko burya intango n'iherezo cyangwa alpha na omega bifise ahantu bihurira mu buzima ntangire bw'ikiremwa muntu. Ubu unye nta numwe atazi ingene ibintu bimeze nogaruka no ku bintu byaraye bibaye muri iyi minsi yuko hari abavyeyi benshi bataye abana tukabona umwana yatowe atagira papa atagira mama uruyoya murumva yuko ibintu byamaze gutabagara ibintu byaramaze kurengana ku rugero rudasanzwe mugabo mu mico y'ikirundi turazi neza yuko umwana agereranywa n'ikiremwa ico arico cose kandi ko kizira no kwicira kizira no kucicira ubusa n'igitari giti igitari giti ntushobora kugitemera ubusa kuko no munsi abantu bakora mu bintu bya environment cyangwa environnement baramaze gutahura yuko ikiremwa atari umuntu gusa cyo gusonerwa. Ku bantu benshi basomye ibitabo by'ikirundi barazi yuko kuja kwaruza akanyoni byaba ari ikintu c'umuziro cyangwa tabu ku buryo bakubwira uri umwana ati ntukagenda ngo ukore mu cari cy'inyoni mama wawe azocika amabere cyangwa abandi bakakubwira bati mu ntoki uzobabagurika kirazira kuja gukora ahantu utunyoni tuba. Ivyo rero murabona yuko uno munsi nta kirazira ikihari ibintu byarabaye wandabaga byaradabutse ku buryo ikiremwa muntu takigisonera. Ivyo no kwita elementaire cyangwa ground nta bikintu bikihari umuntu arafata umuntu ku nguvu umuntu arihagira ibintu vyiwe umuntu yo bivuga ntiyoheza. Ego ivyo rero nibaza yuko ngarutse kujo niko ndavuga ngo ntitukagira ubwoba turakwiye gushira ubwoba kuko nubundi tuzopfa. Nta muntu agutwara mama akagutwara papa akagutwara abavandimwe akarengera ku njuti n'abagenzi akaririka ukaja ngaho ukavuga ngo nawe uzoba. Nukuri ivyo tubiterwa n'ubwoba ariko mumenye yuko ibisokuru vyacu tuvuka k'abarundi. Jewe iyo mvuze gutyo
akenshi ndemera yuko abanyarwanda tuvukana, ndemera ko hajya muri Kongo tuvukana, ndemera ko hajya muri Tanzania tuvukana, murabizi ubuha, murabizi hajya hakurya mu Rusizi, murabizi hajya hakurya eh, au sud di Rwanda, benshi tuvuga ikirundi, benshi yivuze uburi muhira, kandi nta muntu yohakana neza yuko abantu bari hajya hakurya Rusizi atari bene wacu. Noneho n'abantu bashishoza bavuga yuko hari bayeho umwami, hariyo n'umwami, kandi n'ubu unyemera ko tugenderanira n'ubwo ibintu byononekaye. Rero ivyo onye ni ikintu dukwiye guharanira, kuko duharaniye leta irimwo amahoro n'umutekano, hazobaho icizere. N'izo leta tuvuga ngo zaratuvuyeko cyangwa abantu baratuvuyeko, ntaco buza ko bagaruka bakaza bagahaha, tugasumiranira, ku buryo ca gihugu ca kera camye gihurumbirwa kisubira kikagira ubuntu. Izi ndangagaciro rero ni twebwe tugomba kuziharanira, kugira ngo dushire ikirenga aho abavyeyi bacu cyangwa ibisokuru vyacu vyahoze, kuko vyaragaragaye neza cyane yuko bari abashinga ntahe, bari indwanyi ziharanira ukuri, ari naho twashoboye kuronka ahantu tuvukira. Ivyo ndabivuga kubera hariho byinshi byavuzwe kuri ico, ku kintu kijanywe na unité nationale cyangwa ubumwe nkuko tubwita mu Kirundi. Ivyo ni ikintu kidasanzwe dukwiye guharanira, yuko n'umuntu w'umuyobozi wese ari imbere yacu cyangwa yifuza kuzoza imbere yacu, aricyo kintu twifuza kuharanira. Ivyo bikuraho uburyarya, bigakuraho kuryanisha abarundi, bigakuraho iterambere, kuko iterambere umusingi ahantu hambere biva ni mu gihugu gifise cohésion nationale. La cohésion nationale c'est même une formule mathématique, une formule technique qui est représentée par la lettre C. Donc la cohésion nationale nibwo bumwe. Abantu bize ibintu byo kubaka, wubaka ibarabara, wubaka indarayi, wubaka amazu, imbere yuko wubaka ikintu ubanza kugira umushinge. Umushinge nawo ushingiye ku bumenyi bujanye n'ibyo twita geology, hariho geology des mines, ariko la terre, cyangwa icyo ari cyo cyose ukubaka ugomba kumenya isi ingene yubatse. Iyi si ingene yubatse, naho usanga hari umusenyi, naho usanga hari ibivu bishwagurika, ariko uko byaba bimeze kose, aho haba hameze hose, iyo cohésion urafata ugashiramwo beto, ukayibumbabumba kugira ngo inzu yawe izobe yubatse ahantu hadasenyuka. Ivyo rero ko natwe abantu tumeze, iyo wubaka ibintu byubaka kugira ngo abantu babeho neza, kandi abo bantu ifo ko bararonsa ahantu hameze neza n'amahoro. Ayo mahoro twe mu Burundi hari abahutu, hari abatutsi, hari abatwa, hari abaganwa, ariko ivyo onye n'ama appellation éphémère, kuko buriya umuntu asumba ivyo bintu. Niyo tuvuka ni ahantu kure cyane nabivuze, kubera yuko Imana yaduhaye ubudahangarwa, yaduhaye n'ukuntu dushobora kubaho twiswe amazina cyangwa twiswe ibintu by'ubwoko. Ivyo ni ibintu bisanzwe cyane gose. Ivy'amazuru navyo nyene bifitaniye iyo sano, kubera umuntu avuka, ivyo umuntu afungura, ivyo umuntu anywa, ivyo biradutransforma, bikaduha izuru imeze gutya, bikaduhereza malformation physiologique imeze ukundi. Kuko je nimba nikundira amayuni, reka ndabatwenze, cyangwa mba nikundira amateke, cyangwa undi agakunda ibijumbu, undi nawe agakunda umukate, undi nawe agakunda imyumbati, n'undi akunda amata, birumvikana yuko niyo umuntu yabifunguye turazi neza yuko afora ugutandukanye. Niho wanyoye amata ngo ufore nk'uwari ibijumbu, ariko ivyo byose nibidutunga. Ariko uko tuza dusa, sinibaza ko bihindura umutima w'umuntu, kuko umutima w'umuntu ni wo kameremere Imana yaduhaye, umuntu adashobora kumenyamo. Ariko jewe reka nkumure novuga byinshi, kuko ikiremwa muntu wo kivuga ni woheza, mugabo akameremere k'umutima w'umuntu niko kagaragaza uwuriwe. Ubuntu bwose burya buva mu mutima w'umuntu. Iyo umuntu arinze yubaka kw'iki kiremwa muntu, nuko uwo mutima atawuhari, kuko iyo decision nifatwa n'izuru rinini, nifatwa n'umushatsi w'intetere, cyangwa no kuguru kurekure, ariko ni ibintu biba byaje biva mu mutima. Ibwina
ibwina kure cyane aho umuntu atabona habonwa n'Imana gusa niba tuyemera. Rero ku bintu bijanye na cohesion nationale, ku bintu bijanye n'ubumwe duharanira, turashaka kumva yuko abavyeyi bacu kugira ngo bagire Uburundi babanje gushingiraho nyene, kuko mu ntambara zose zabaye muri iki gihugu cacu, abize kahise bagenda babikurikirane bavyige banavyigishe n'urwaruka ruhari, nuko abami n'abaganwa bava mu ngeri zose ikintu bashigikira bwari ubumwe. Abazi kurasisha umuheto, abazi gutwara ivyuma bicuriye bo nyene, ivyo onye babitwara bataravye ngo ni naka, ariko bose bakaja ku rugamba kandi nticabuza ko barutsinda. Barazitsinze nyinshi sinshaka kuzigarukako, mugabo izo bazitsinda twufise bwa bumwe, kandi baba baco bagwanira yuko bagiye kurondera cyangwa kunyaga intara kanaka kugira ngo abana b'u Burundi baze bagukigwe, baze barime, bimbure, bishime. Natwe uno munsi none urugamba twipfuza n'uruhe, rushaka gushika kuki? Mbega urwo rugamba koko rurafise intumbero? Mbega urwo rugamba twipfuza gushika ko rurafise igituma? Ni kubera iki tuvyiyumvira? Ni kubera iki hari abantu benshi bavyiyumvira babona yuko uno munsi atahandi hari urukiza? Nico kintu nyamukuru dukwiye kwiyumvira, kandi tukiyumvira yuko ico kintu hamwe tugishitseko kizoba ku neza y'abarundi atari ubwoko cyangwa ubunaka, kuko nubundi imyaka tuba muri iyi si nta urenze imyaka 100. Je nabiharuye nasanze muri iyo myaka 100 ntabwo ukibaho wewe ku giti wawe nabandi bakubereyeho, kuko ugomba gutabaga nk'umutama, kuko utaciye amazi, utagishobora gusenya, hari imirimo myinshi utacishoboza. Ikindi kintu kandi twibuke yuko burya kugira ngo umuntu abe umuntu ashitse hari imyaka abamwo akiri umwana. Iyo myaka umuntu abamwo akiri umwana burya ntiyakagombye guharugwamwo, kuko nabandi benshi baba kuraba inshingano kugira ngo bakwitwararike ushobora kuzovamo umuntu ugiye mwoshobora gucagagura. Ego ndacagaguye gatonye, ego murakoze. Nashaka kuvuga yuko imyaka dufise kubaho muri iyi si ni mikenya cyane gose, kandi dufise inshingano zo kuhava dufise ibyo twakoze vyiza, tugasiga ijambo, tugasiga n'umugani. Ari naho bavuga bati duharanira kurangwa ntiduharanira kuramba. Murakoze. Ego merci, duharanira kurangwa ntiduharanira kuramba. Kirundi ciza cyane. Donc murakoze mwese mwaje ngaha mu kiganiro. Reka nsubire ndabe waronse amalike menshi kuri commentaire. Ndabona hariho umwami afise abantu 23, Noemi afise amalike 37 kuri commentaire. Ngendabe undi ni 13 ubakurikira. 13 ni Bob. Justice pour les nôtres 9. Ndabona Noemi. Donc ubu turi 21h, nenavuze ko ikiganiro tuza kukimaza amasaha 2. Noemi niwe yatsinze. Noemi nyandikira PayPal yawe, cyo ndakurungikira iyo $20. Hama Innocent Muhozi murashobora kutubwira mu ba intervenant uwo mwashimye, bambabarire, ce sont les invités gutangura ubu nibo bazohora bahitamwo uwo bashimye intervention yiwe muri bajya bose bavuze. Mumumbwire hanyuma cyo ndamurungikira $20 yo gusorora kuri pake kugira voilà. Jewe c'est ma manière à moi de contribuer. Nuko ukibivuga kare numva ataco bivuze kirekire, mugabo hageze numvise abavuze bose ari ba ANI Rastafari, ari ba Rey, ari Gikwerera yahejeje kuvuga, ari n'abandi je numvise abantu bavuga ibintu bizima kandi biri complémentaire, byumvikana bitomoye cyane. Peut-être kubera ariwe numvise ubwa nyuma, mbona Gikwerera avuze ibintu biri très complet, très profond d'un point de vue culturel, humain, historique.
mugabo n'abandi bavuze un peu la même chose sous différents aspects kugira niyorohereze ntagiye nota umwe n'uwundi Gikwera aravuze neza cane yego Ok, bon ben, Gikwerere, Royez Park from la famille Butari, mundungikire PayPal mukoresha umuntu abahe $100. Kuri inbox na Noemi yarungitse ndiko ndabikora ubu nyene ubu hama aca confirma kuri ntuze ngaha bahita gute kuri Twitter muri space comme ça bibere ikibiriraho. Attendez 2 secondes ndiko ndamurondera envoyer. Alors ok, bon Ray ndoprofita y'aka kanya uriko uragira ivyo nkabwira ikintu ego bien sûr, ego. ok iki kintu c'ubumwe benshi bagarutseko reka pour mon plaisir personnel uyu yitwa I and I Rastafari na slogan bakoresha I and I ni kuvuga jewe na jewe uyu ari imbere yawe nawe ni wewe c'est dans le langage rasta kuko maze kubona ko uyo bita uwundi we ntibamwita uwundi ubwo ko ari jewe na jewe I and I nico gituma uyu mugenzi wacu yashize iyo kuri profile yiwe c'est un message très profond bon icyo mbona kiri fondamental ifoto ko tugaruka kuri ibintu by'ubumwe kuko ubumwe si option ushobora kugira cyangwa ntuyigire ukaba ushaka kubaho ukaba ushaka ko sosiyete ibaho ikaramba ikagira icyo ishikako ni ngombwa wubakira ubumwe inkingi zituma bushoboka kandi zibukingira abasambura ibihugu nk'uko ikiwacu bagisambuye ibyo nabyo ni ibintu bisanzwe biri simple mu isi yose nuko umuntu ugiye kuraba igituma duhunga gituma abantu bama mu makambi y'impunzi gituma abantu bama bariko bararira babuze abiwabo amaprizo aruzuye etc no kubera ikintu kubura gukingirwa icyo ni igikorwa ca leta gukingirwa umutekano umuntu wese akumva ko atekanye abazungu bataraza umutekano wari umurundi wese nico gituma umurundi wese yagenda n'icumu ryiwe umuhoro bavuze ati igihugu kiratewe umwe wese yagenda afise ikirwanisho abacura bagacura n'ibindi ariko umutekano wari uw'abantu bose kandi byabaye birebire cyane kugira babuze abarundi kugendana amacumu yabo kuko barageze aho bavuga ati abantu naho twizeho twabanesheje umunsi batugumuka umwe wese afise ikirwanisho ntituzobakira umutekano rero ubu wa leta ubaye uwa leta rero mu Burundi nko mu bindi bihugu ni ngombwa ubu wa bose wowe ukaba uri leta ntushobora kuvuga ngo bariya ntaco nibapfe bariya ntaco nibahangayike je ndakingira abantu uba ukiri leta uba wabaye milice ini milice privée particulière servant des intérêts particuliers umutekano ugomba kuba uwa bose abantu bari muri iyo espace wewe leta ujejwe physique ndiko ndavuga umutekano physique kugira umuntu ntarare bona arigeze kubivuga rimwe je imbere ko mbi Burundi mwijoro ndyamye nkumva bruit hanze icyo nakora conyine narambara vuba vuba ntisimfe nambaye ubusa
c'est pas possible, c'est pas normal, nateze gutabaza polisi, mais polisi peut-être niyo ije kunyica. Urumva ntibikiri leta. Icya kabiri, ubumwe bugomba gushimira kuko abantu bose bafise securite nta wicura uwundi. Mugabo abantu aho bugira securite, abantu ntibabura amakonfli, ntibabura ibyo bapfa abantu. Iyo bagize icyo bapfa rero, hakaba hariho intahe ibatatura, baja imbere y'intahe ikabumviriza, abacamanza naco gituma bayita sentare, burya encore une fois, kuba abarundi bise sentare, hariya hacibwa imanza, ntare yari umwami, sentare yari hejuru y'umwami. Nico gituma abami b'u Burundi bitaba muri sentare hagize ubitwarira, kandi aho sentare ishize bagashiraho nyene nabo nyene gutunganiriza abantu, ubutungane hamwe umuntu avuga ati okay, nta kundi baruciye kandi birumvikana, n'abandi bose nkuko bavuga ati bene umurango bakoranye. Iyo abantu bose bumvise ati oya birumvikana ko urya ibi na biri conflit biheze, ari amande ucibwa, ari ibihano bindi uciribwa, abantu bose babonye iyo bivuye kandi birumvikana. Si ukuvuga ngo mfungira naka, ngo fabrica dossier kuri naka nkuko bisigaye bimeze depuis des décennies. Ibyo bituma abantu badashobora kugira ubumwe, parce que umwe wese avuga ati je ndarenganijwe kubera ntari ubu bwoko, ntava muri iriya ntara, cyangwa ntafise amafaranga, nico nzize. Kuryana kw'abantu kubera batanyuzwe no kuzurizwa leta igomba gukora, nayo ni risque niniya ku bumwe. Ica gatatu, naho ugira securite mu bantu bose bakayironka, ukagira justice ifunctiona neza, ukize intambwe niniya cane, ariko rero n'inzara iratuma abantu baryana. Sanga bamwe bicwa n'inzara, abandi bamerewe neza, abandi badoshe, abandi ari ugasanga abandi bose ni bamagoyagi, umuntu ntaronke opportunité ziwe, canke iyo leta igomba kuveya sur ses citoyens no kuorganiza igihugu ku buryo atawudupfana, atawuduhangayikana, birava mu makonflit yandi, ni ama lutte de classe muhora mwumva. Les luttes de classe ni ukuziza, harashobora kuba hariho système judiciaire ikora neza, harashobora kuba hariho